Pas aku nyapu nggak ada yang lihat. Pas aku nyuci piring nggak ada yang lihat. Pas aku nyuci baju nggak ada yang lihat. Pas aku beres-beres nggak ada yang lihat. Pas aku masak nggak ada yang lihat. Pas aku ngusik kamar mandi nggak ada yang lihat juga. Pas aku ngepet baju dan setrika baju nggak ada yang lihat. Tapi giliran aku duduk santai terus main HP, semua lihat dan langsung bilang HP terus.